Un ultime coup détacha un gros bloc. Il se fracassa à terre, délivrant un amas scintillant sous le rougeoiement de la flamme. L'homme se tourna vers elle, un rictus cynique traversant la beauté hautaine de ses traits. Le prix de ta vertu. Elle lui retourna une œillade ardente, mais pas de la tienne. Itika fronça les sourcils sous un assaut de colère. Ce n'est pas moi qui ai sali le nom des cabarets. Pas encore, non. Il cracha par terre avant de s'essuyer les lèvres d'un revers de manche. Jamais. Elle posa la torche près de la caisse, puis s'avança féline jusqu'à se coller à lui. Il ne bougea pas, d'autant plus amère qu'elle n'avait jamais été aussi belle et sensuelle, aussi inaccessible. « Que veux-tu de plus » cria-t-il sur son souffle brûlant. « T'offrir ce que tu t'es toujours interdit de prendre. Il tressaillit. « N'as-tu pas fait assez de mal autour de toi ?»« Justement, un peu de bien ne nuira pas ?» Elle promena une main écorchée par les ronciers sur son torse humide, sentit s'emballer le cœur qu'il protégeait. Elle s'enhardit, descendit. Il lui bloqua le poignet à la lisière de ses brais. Elle le défia d'un regard sans équivoque, ajouta « Fourbis-moi et c'en sera terminé. » « Qui gagnes-tu » ricana-t-il dans un ultime élan pour repousser l'inévitable. Tout en lui la voulait, aussi violemment que les autres, ces seigneurs occitans ou français qu'elle troublait, puis laissait pantelant, désemparée. Elle susurra « Ta défaite sur toi-même. Je veux être celle qui aura plié ta volonté. » De la pointe de sa langue, elle dessina cette bouche qui se refusait encore, en mordit le charnu. C'en fut trop. Cette fois, il l'attira à lui, pivota et la plaqua contre la paroi. Elle noua ses bras autour de sa nuque, regretta soudain ses vêtements féminins si faciles à relever, craignit un instant que tant de tissus entre eux ne le ramènent à la raison. Mais son souffle était court, ses gestes pressés, impulsifs. Le guerrier se réveillait. Il s'enfonça en elle comme on plante une épée au cœur d'un ennemi, avec ce sentiment étrange de devoir abandonner une part de son âme pour survivre. Il la besogna contre le mur, à la limite de la violence. Lorsqu'elle se laissa couler et tendre à terre dans un feulement animal, il crut avoir repris l'ascendant sur elle. Il ne la vit pas tâtonner par côté, pas relever la main. Le plaisir qu'il s'apprêtait à prendre à son tour se perdit dans la douleur et un voile de sang. Il s'effondra sur elle, sonné.